izi gushika nino sandavye ibintu bijya mu city yashoboye kuvuga ndemeza neza yuko Fernando vyari bikwiye na MONIA Fleur hamwe na nshuti ya bose gushika ino sandemeza neza yuko umuriro MONIA Fleur yari afise ukeneye kugira izina rirengeye igihugu wewe nivyo urafise izina abantu benshi ko baragukunda uri umu artiste kandi urakunzwe cyane ariko izi ndakubaza ya performance indoro tuvyemeranye twongere tuvyibukanye ni indirimbo ya Charlina Nina yakure mu Rwanda ariko bafadikanije na Big Fizzo yandika kati bigi ahantu yarageze siwa mu Big yarakwiye gukinana n'izimbuga bro siko ahubwo Big yarakwiye gufata umwanya akahinyigisho in new generation hagarutse rero urumva hagumye hazi ibintu vyo kuvyongana hagati ya Satbi Fernando na Big Fizzo. Ego. Yeah. 1 2 check sound. Ladies and gentlemen, welcome to Anna Share 257. Oh God. Anna Share 25. Tugarutse mu yindi ncuro muri Eden yacu hari benshi bibayobera cyane aho dukorera ariko ni Eden Garden FJko ni garden kabiri Eden Garden yomeze gute ndashima Imana man turagarutse kundi munsi ku ncuro ego mu kindi kiganiro burya nta kintu kiryoshe nko kuvyuka ugasanga urashobora gusohora umwuka no kuwinjiza urashobora kuvuga urashobora gutambuka urashobora gukora ibintu byose wowe ataruhara na rumwe wabigizemo kubera Imana gusa n'ubuntu bwayo suko buri mwiza gusumba abandi suko buri umweranda gusumba abandi bitashobotse ubukwiye guca ufuka mu gasenga Imana cyane gose wallahi tagukenguruki reka dushimire abantu badukurikirana bari ku mpande zine z'isi hari abari muri Amerika, Afrika, Europe, Oceani ndetse na Asia aho hose tuhafise abantu basanzwe bakurikirana ibiganiro vyacu kuri Anna Share 257 reka dushimire abantu na cyane bari ngahi Burundi mu Rwanda, South Africa, Arabie Saoudite ndetse n'ahandi henshi atandukanye Dubai bariyo ni henshi Etats-Unis Canada sasa tubibutsa neza ko tuba turi kumwe na DH Telecom nko aka video tugomba dushiremwo kabibabwira baraza kubona ama service atangwa na DH Telecom amatugaruke mu kiganiro cacu mwamwifuza impression nziza kandi zihuta DH Telecom ni nyishu kuri bose byose mubifashijwemo n'abakozi bayo bafise ubumenyi dufise ubuhinga bugezweho mu gukora impression grand format, branding, panneau publicitaire, banderole, sticker, contravision, backlight banner, roll-up, teardrop, impression numérique y'ibitabo, flyers, badge, carte de vœux, carte de visite, carte d'invitation, kwandika ku mipira n'ibindi bikoresho byankenerwa bifasha mu kumenyekanisha ibyo mukora canke mu gutanga ubuganuke. Mwodusanga kuri Central Building aho batazira kwa Kabwa bureau 301 mukeneye ico muwaza mwohamagara kuri 79 461 059 canke kuri 22 281 281 DH Telecom, you dream it, we print it. barahejeje kukabona sasa tuba turi kumwe kandi na bartender bar na cyiza cyo gusohokeramo cyiza cyumve neza yuko ako kero bakeramo ikibanza cambere mu Burundi cyo gusohokeramo ukeneye ama service ameze neza bakira neza ukeneye ikintu cyose cyo kuba ku mubiri cyo guheza inyota haba n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye kuko hari n'ama location menshi agiye atandukanye ineze na neza iri mu Kabondo kuri Avenue Ganza numero zibiri turashimira cyane hari a big boss Willy Cash the bartender the bantu boy kabisa ego umuntu w'abantu sasa
urazi ego nagomba vuga ati n'abandi bifuza ego kumenyekanisha ivyo bakora ego barahawe ikaze kuri cyane gose barahawe ikaze tubavugira ibintu abakunzi bacu nabo baratwumvira cyane baratugambukira baritaba cyane gose baritaba kandi ni ingamburutsi kuko izi tuko turaronka feedback nziza cyane kuri bano bantu ba mbere tuko turakorana kuri Anashare tuko turaronka feedback bagenda batubarira ati ibintu byanyu bimeze neza ibintu byanyu tuko turabibona cyane gose kabisa tuko turabona feedback tunabashimira ko batwizeye cyane gose ariko nabandi bakeneye yuko twokorana mu biganiro by'utsanzwanye dufashanya kuko ndemeze neza yuko ni gufashanya izi jewe nimba ndagufashije nawe nyene biba bimeze uko nyene ariko izi twigira mu mwandiko wacu izi turaza gukorera ku muziki cyane ego kwanza tubisa nkaho dukorera ku muziki cyane gose turaza kugaruka ku makuru atandukanye ariko aravugwa tuyarabire hamwe ibiriko biravugwa hirya no hino gushika dutoye umuti ego gushika abariko baradukurikirana bumvise iyo biva iyo bija ego turahera kuri DJ Fernando birazwi Fernando amazimisi ariko aravugwa cyane Fernando aye sasa mu misi yeze asora video ariko avuga ngene yafashwe nabi nimwe mu mabanki akorera nga mu gisagara ca Bujumbura waravyumvise aravuga ati umuntu amenyekanye ntiyarakwiye gufatwa nk'ukuraho ntiyarakwiye gutonda imirongo nk'abandi wowe wavyakiriye gute reka mvuge kino kintu nkuko yabivuze niko bikwiye kugenda reka mvuge kino izi hari ibintu bimwe bano ba artiste bacu bakwiye gutahura siko bano ba entertainer bacu bakwiye gutahura izi ni gute nk'umustar canke nk'umuririmbyi nka Fernando nivyo arafise izina ariko timu yiwe ndagaruka kurera amatimu yabo izi amatimu yabo hareka kuriki haba ariho nk'umuntu izi abajejwe ibintu by'uburyo bwa Fernando siko biba bigoye cyane reka ngaruka kuri kino kintu aba artiste bacu nabo nyine barakwiye kwicara bakiga siko gwe uraza kumbarira neza yuko ngo Fernando aye ngo yarankiye kwinjira ngo Fernando ariko ngiye kwitegereza ujya mu site ibintu yasiguye izi ni ibintu bya mbere bitahuritse cyane siko banke canke uzukora ikintu ubustare bw'iwawe izi ukeneye kugira ubustare burengeye igihugu siko ukeneye kugira izina rirengeye igihugu wewe nivyo urafise izina abantu benshi ko baragukunda uri umu artiste kandi urakunzwe cyane ariko izi ndakubaza ndibaza neza yuko muri rya banke Fernando ntari mu VVIP siko mvuze ikintu citwa aba VIP uracumva abagwiza tunga babandi bana bavuga rimwe tu ari ryo nyene hariho umuntu batinya ati uwo muntu akuyemo umutahe akuyemo konte yiwe yugaya nivyo rero abantu barakwiye kwiga bano ba entertainer bacu bano baririmbyi bacu barakwiye kwiga izi gushika nino sandavye ibintu bijya mu city yashoboye kuvuga ndemeza neza yuko Fernando byari bikwiye kasubizwa inyuma izi ni gute ushobora kuza amasaha y'akazi yaheze urinde kugira bakugururire urinde kugira bakugururire bavuga neza yuko ingo basi tuguha ikintu izi nimba ufise ikibazo kanaka rondera umuntu umusaba iryo deni akugurane hama ejo uzuyariho wayikuye kuri banki ivyo n'ibintu vyumvikana ariko iyi new generation hari abantu bamwe babuze kwikontrola izi tuvyemeranye siko Fernando yarakoze ikosa kandi ribabaje cyane aba artiste bacu izi abantu badukurikirana izi baraciye ubwenge siko bano bagwiza tunga mbega izi bazodufasha gute bano bagwiza tunga twebwe natwe nyene tutikosoye siko ibaze nka bino bintu aba boss cyangwa bagwiza tunga bama bank yagetsanzwe mu gice cy'u Burundi bumvise yuko aba artiste bako bitwara muri iyi nzira bariko babifata minenegwe bariko baruhauka zino company bariko baruhauka zino bank zigetsanzwe izi gushika nino saha nibandi bazoza baraduha imitahe nabo
icyizere kizoza kibuvuyemo kica kigabanuka siko gushika nino saha aho umva neza yuko umu artiste kanaka agize ingorane aca bitwara kuri social media izi hari abantu batavugwa mu izina siko bino bintu tujamwo muri industry bino bintu tujamwo muri no migisata c'imyidagaduro izi bitandukanye n'ubundi buzima twese dufise ubuzima izi ariko ubuzima bwacu butandukanye na burya bundi buzi bw'abaje babosi bakora izi hari ibintu atari byo kuzana muri industry none umuziki na banki bihuriye he nta na hamwe uretse ko banki ishobora kukwiyumvira kwifashisha umuziki banki irashobora kwifashisha umuziki kumenyekanisha ibikorwa byabo siko yego ariko mu gihe habaye inzuguruzuguru nk'izo ukaca wumva neza yuko uragombye kubizana kuri social media uragombye kuzana ibintu nk'ibyo izi hari ibintu bidakinikwako abartiste bacu nabo nyene barakwiye kwiga hari ibintu muri industry biba bikwiye guherezwa hariya nyene kuko mba numva neza yuko hari ikintu ushobora gukora muri industry ukaza gusanga ahubwo ukora yicira kazoza kawe bino bintu no bitwe yuko ari kurengera ariko ngagaruka na Fernando aribuka neza yuko gushika ino saha izi ubuzima bwiyo bwahindutse gute kubera yasigaye umugabo uba afise famille izi hari ibintu bimwe bimwe atabakwiye gukinamwo siko ubagiye gusumira umuryango agiye gusumira umugore agiye gusumira abana izi siko hari ibintu bimwe bimwe atabakwiye gukiniramo naragenda bipostinga ryari ariko ndabona abakunzi urazi yuko hari abakunzi baze mu makomantere bagutera imiriro bagutera ivyatsi ku bintu buvuze ariko ndemeza neza yuko Fernando gushika ino saha yarageza yaho yuko atahura neza yuko urugendo arimo ni rwa rugendo rwo kubaka ni rwa rugendo rwo kuvuga ati jewe narazanye umugore je mfise umwana mfise umukozi mpembakira ku kwezi ariko ukacuzana ibintu vy'imikino izi muri industry harageze neza yuko dutahurana muri industry harageze neza yuko duhanurana ariko gaca mbabazwa nizi timu z'aba bantu n'abantu bo muri industry hagenda zi yuko hari akagwi kanaka ariko karamushigikira yuko yakoze ibintu vyiza izi yakoze ibintu vyiza kuba yagize iki yarabivuze yaragiye ahantu jewe ko ndabibona ku ruhande rumwe ni vyiza ku rundi ruhande si vyiza ku ruhande guko ari vyiza yatumye yatanze content sivyo yatanze content kuko n'ubu turiko turamuvuga nkuko abantu benshi bamuvuze ubwo n'uruhande rwiza hama ku ruhande rubi naho ibiryo wari kuravuga ati aba boss baturaba baraciye ubwenge abafana baturaba baraciye ubwenge nta mubosi azoza kwizera abanyamuziki mu gihe abona bidoga ngo barazwi urazizi bari bakwiye koroherezwa usanga muri iyo banki nta n'amafaranga menshi ufiseyo mbe dufate nk'ubu deje nimba yarabonye kaya ka video cyangwa kumva izo zuguruzuguru deje w'irya banki ndi sur certain ko yaciye agenda kuraba ati turaba umuntu amahera afise kuri account yiwe nimba yasanze amahera ari menshi Fernando n'amanota baduza cavuga ati kumbe wa muntu arifashe nimba yasanze yari udufaranga duke acavuga ati izi nduru none batera urazizi ugaca usanga irya banki nubwo yogize ibirori ejo yari yamwiyumviriye kugira ngo bafashanye nyene visibility urazi ni ijya banki yarakoranye na ba Kigingi yarakoranye na ba Mutima gose benshi yarakoranye n'aba artiste benshi batandukanye ugaca usanga ikireka kwiyumvira ati n'ubundi abo bantu baza gutera induru nta mafaranga menshi tubaza urazizi twese turashobora gukora content ariko izi hari content man tuba dukwiye kudakinirako kabisa siko hari content nanje nashobora gutegura content mbwa hari content nanje ntabakwiye gukinirako kuko hari content hamwe no ikinirako natwe kuri anashare tuba twubuze abafatanya bikorwa tuba tubuze abatera mpunga tuba tubuze abashiramo imitahe izi siko aba artiste bacu barakwiye kwiga Fernando kino gihe niho yarakwiye kubona neza yuko yaduze yindi level siko yaduze yindi level siko gushikino sawa we unyibukije akantu bro urabona twebwe tumeze nka gati kumaka kisenya mu yandi majambo reka kugorana
mu yandi majambo turirebanga ego usanga umu artiste ari ngaho nta ntuze nta manager ego ibintu byose akora ariyumvira wewe ryari twari kumwe nariko ndaraba igihe nariko ndaba ama Jackson na Sony ego uravyibuka ego nariko ndumviriza ingene Sony ifata umuririmbi ego umuririmvyi ntashobora kugenda ahantu ashaka ntashobora gukora ibintu ashaka ntashobora gupostinga ibintu ashaka ni kuvuga vyose birasuzumwa ego cyane yumvira eske umuririmvyi aba afise manager akavuga ati bro iyi content ubona gute ndayipostinze ego manager akavuga ati iyo postinga nta kibazo hama iyi nayo yireke yireke suko nibyo bikwiye kuhaba twari dukwiye kugira umuntu yumva kandi atahura entertainment ku buryo ikintu cyose ukora wewe ego kibanza uwo muntu abanza kucemeza ego akavuga ati ndavyemeje shirako ico kintu cyangwa akavuga ati ico kintu nikijago n'imiziki nuko ukagenda bavuze ko Sony ushobora kugenda ukarecording imiziki ijana ego muri iyo miziki ijana bakavuga ati uwo muziki nta hantu namwe dukeneye kuwumva ego ukunda utawukunda ego nta hantu na hamwe tugomba kumva na nundi muririmbyi wemerewe kuwuha umve neza yuko Fernando agiye kuduha indirimbo yitwa Celeb umve neza yuko Fernando warakoze ikosa kandi rikomeye cyane kuko n'abagwiza tunga bagiye tanzkwanye barashobora kuducisha mu ijisho bakabona ati baba jene twite neza yuko bako bariteza imbere baba jene bako bariteza imbere ati byabo nuko byifashe kuko twemeranye bano ba boss bako dukurikirana n'abantu bakwiye kubahwa cyane kuko turanabarondera cyane turiyumvira neza yuko ati byongiye kumupropose ikintu kanaka ngiye kumusaba umutayi kanaka hama jonzo umubari ukungene abigarura kuko twiba turafise ijwi ryoshika kure izi ariko ngaca ntangazwa nino timu aya matimu y'amano bantu Fernando cha turangiza kuri iyi deba ya Fernando raba timu yiwawe raba abagenzi mujana ntibibaze yuko ari bajya musangira ntibibaze yuko ari bajya mwirigwana ngo muko murasangira ibintazi umenye neza yuko gushika ino sa Fernando wagize umuryango bro wagize iki ibi bintu byo gukinisha imitima y'abantu benshi bagiye tanzkwanye urazi neza yuko izi bino bintu ari karakinisha imitima y'abantu bantu ariko arononera runo gwaruka rundi rukeneye guproposa rukeneye kugira imitahe rukeneye gusupportinga rukeneye kudodora hano wagitanzkwanye urazi neza yuko mbega ino nzira ikirica industry bino bintu shaka bavyumva bino bintu ko birica entertainment urumva neza yuko byica abajeni benshi bagiye tanzkwanye ukacumva yuko ari umujene ariko aramucigikira Fernando wakoze neza gute bro wakoze neza yuko n'ababosi imbere bazohava badusha mu ijisho bareke kudutera impunga canke badusupporting badushigikire mu buzi bugiye butanzukanye Fernando ikosore kuko ufise umuryango muri kino gihe izireka tumumve ko Fernando inyuma yaho Fizzo yaciye asohora akavideo ya performance indoro tuvyemeranye twongere tuvyibukanye ni indirimbo ya Charlina Nina yakure mu Rwanda ariko bafadikanije na Big Fizzo yandika kati wowe naho nimburi celebre bazogutume ko mu bihugu byo hanze uje guperforminga muri stade nkuko sivyo aho nyene Satbi abarabatatse bose Bizimana Abubakar Karum avuga ati none gamuze tugume tugendera ku mateka y'ivyo twakoze nagira ngo ahubwo dukwiye gupambana nyene ubu tugakora kuko isiriruka isirazunguruka cyane bya kera umwanya uriruka ugira gutyo ugasinzira ukikangura hari ibintu bishashe ugasanga vyahindutse urumva yarabifadikanije nibi vya Fernando hagarutse rero urumva hagumye hazi ibintu vyo kuvyongana hagati ya Satbi Fernando na Big Fizzo vyo bibona gute hari kintu ngira mvuge easy nituze susubire gupostinga ikintu kubera watwawe n'amaranga mutima kanaka kabisa cyangwa nuzu posting ikintu ufise ishavu kanaka nuzu posting ikintu twafashe ibindi bintu bwitsanzukanye nuzu posting ikintu ngo kubera ishavu canke
wabwiye ukundi kuntu canke wihereje akantu Big Fizzo no mu legend ariko reka ngaruka kuri kino kintu Big hari ibintu bimwe tutaba dukwiye kuza turapostinga kuko hari ikintu ushobora gukora izi abafana bro gushika ino saha abafana baraciye ubwenge namwe ndabivuga izi abafana baraciye ubwenge hari igihe ushobora gukora ikintu ugasanga ico kintu ukoze nico nyene kije kukurandura izi kije kukwica Sadbi yarashoboye gupostinga aravuga ati anakoma cyane Fernando aramubarira ati Fernando wewe ufise miliyoni 30 z'ama views kuri account ya YouTube ariko mbega gushika nino saha yuko wagiye kudodora muri banki baragaheza barakana kwankira ati jewe yo nibutse yuko ngiye gutundera igitoro n'ibintu by'ubustari nabiheba navuga ati jewe reka bijyabere kubera bibe bitandukanye izi n'igihugu bitandukanye na industry ego ariko Big Fizzo nongera ndamugarukako Big bano bantu waramuye canke bano wabereye ikiraro Big arakwiye kubereka iyindi nzira bro akabereka iyindi image man akabereka ibindi bintu yuko batandukanye na bano bana Big ahantu yarageze swa mu Big yarakwiye gukinana n'izimbuga bro siko ahubwo Big yarakwiye gufata umwanya akahinyigisho in new generation ba Fernando balinoje ba D1 bro akabaha inyigisho ariko Big Fizzo nta musi numwe ndigera mbona neza yuko postinga n'ibintu byogira yuko bibakoze ko ku mutima kugira nawe wikosore kuko new generation turakunda kubona ukungene bakunda gutakara bakavuga ibintazi bakavuga ibidakenewe ba Alvin Smith wari akumbuga birigwa bakinisha imitima y'abantu beshe ugitsanzwaye bino bintu mumve neza yuko birica industry bino bintu yuko birica entertainment aigo siko Sadbi gushika ino saha izi arabayoboye bro arabayoboye narigeze ndabivuga mu kiganiro gihise ndavuga ati neza yuko Sadbi arabayoboye ariko Sadbi nawe yibuke neza yuko Big Fizzo yamubereye ikiraro ego Sadbi yibuke neza yuko Big Fizzo yamubereye ikiraro naho Sadbi yokora gute nivyo arashobora kuronka ama wide menshi agashikana igihugu kure mu makungu aho aba legend batigeze bashikana ariko uzo kwame wubaha abagutanguriye abo batumye uvuga ati Bizimana Boubacar Karom Sadbi naje muri industry kubera banaka ntuzubarengere nivyo urashobora kubikora kubera strategy nziza kugira wumve neza yuko abafana banaka gushika ino saha abafana ba Big Fizzo bagiye kuba abafana ba Sadbi kuko Sadbi yinjiye muri industry adisinga Big Fizzo adisinga Kidumu abakunzi ba Kidumu bagiheza bakaraba ati uwo mupeti yitwa Sadbi ninde baraheza baramufana ariko hari ibintu bimwe bano bantu bacu batabakwiye kurengera babakwiye kubahwa babakwiye kubaha abagiye batandukanya ba legend ni nguko no ngaho hanze warigeze kubona Bruce Melody agomba kudisinga cyane Doben Medi akibagira neza yuko ari aba legend ahubwo aba promoters cyangwa abantu bari mu entertainment nibo bavyukiye rimwe izi baravuga ati Bruce Melody teshkute hari ibintu utabakwiye gukinira kabisa ya sibyo izi hari ibintu utabakwiye gukinirako yumvire nka Lino Duci ubona mu gitondo yavyutse adisinga Big Fizzo hari ibintu bimwe mutabakwiye gukinirako ahubwo ari ibintu bimwe mukwiye kumwegera ukavuga ati Big Fizzo ndakeneye umpe inyigisho gushika nino sa Big Fizzo hari ukuntu baririmbye badapfa mu Burundi bro no musara kugonga hit akaca yigira mu Butaliyana kamara yigihe ariko raba new generation indirimbo nta gasoro ntiwabonye yuko yagiye mbega yagiye ntayihari ijye tubona ko rakubari bano bantu barakwiye kwegera ariko Big Fizzo arakuririmbira mu nyana bro arakuririmbira mamuji ya mambo bro ndirimbo zimwe ngo nizishaje barakwiye kwegera bano bantu ba Big Fizzo kavuga ati Big ndakeneye yuko uwo mpumuco canke uwo menyigisho bigibutsanzwanye ariko na Big arakwiye guhindura ino ngendo kuko bijya bintu ya postinze benshi baramuteye ivyatsi izi baramuteye ivyatsi ramubara ati Big Fizzo si warugeze yuko gupostinga ibintu ngo 2016 Big uri kurakina n'imitima y'abantu uwo bantu benshi baraciye ubwenge man abantu benshi bakeneye izi ndirimbo zishasha bakeneye kutuzanira ibintu bishasha Big Fizzo naduha ibintu bishasha pana kwandika ibintu bidakenewe ubu benshi bamushira no mu gisata ca comedy sinzi yuko abarizwa muri comedy Big Fizzo sasa tubandanya kuri izi zuguru mu minsi mike twaciye tubona
umuhungu yitwa Petit B uramuzi Petit B wa MONIA Fleur Petit B urazi ko ari uwa Petit B ubakundana n'umukobwa yitwa Naomi bamwitwa Miss Naomi bakunda guteramira mu kabare ka mbere mu Burundi Willy Bartender acha niyo bakunda kuba bari oya Petit B Satellite Star Big Fizzo Star mugana na Petit B abantu bamuroze ni bakara sasa Petit B yaciye asora indirimbo yitwa Célèbre mu gihe tuzi ko na Fernando ariko arasora indirimbo yitwa Célèbre nyene bivugwa ko azoba ari kumwe na Element bako bayikorera neza mu gihugu kibanyi ubu bagiye mu Buganda niyo bagiye kuyirangiriza bon urabimuvuga ku iki Petit B ni indirimbo yiwe yitwa Célèbre reka tumuvuge kuko yarakoze Petit B yarakoze kuko Petit B niwe yazanye MONIA Fleur muri industry naho MONIA Fleur yahuye cyane n'abancuti turaza kubagarukako ariko Petit je urazi ko gushika nino sa Petit B nakimuharura mu baririmbyi izi muharura mu baki mu bawigeze barigeze bawigeraho nawe ganjira yo cyushirago barigeze bawigera ako kana nawe rero cyushirago kaciye karega ngo barigeze bagira iki reka ndakubwira abawigeze ndagwarure mu abawigeze barafro hariyo arafro hariyo Emerson hariyo Oleg hariyo ni benshi hariyo T-Max hariyo Yoya hariyo Frank Generation 80 hariyo abawigeze ni benshi ariko Petit nawe kwe oya Petit nabawigeze arimo yasuye indirimbo yitwa Célèbre ubona neza yuko irimo n'amajambo amajambo yo kudisinga kana disinga cyane Fernando ati we Petit yangu turiya ati we Petit yangu subiza ibirenge hasi ariko nkibaza ati nivyo na Petit B aragafatiranye kano gahiti ka Célèbre nivyo sagahiti kajya sagahiti agahiti gute wene ko mvuga kuri yizina rya Célèbre aka kazina ka Célèbre Petit B ati ya medite yuko ni yasohora indirimbo yitwa Célèbre kumengo nawe nyene yoca atobora ariko Petit kizire gusohora ibintu mutaganiriye n'amastaff yanyu mutaganiranye n'amatimu yanyu canke muzire kugusohora nanabivuze bwa mbere gusohora ibintu muticaye ngo mwige bro mu bipange aha Petit none yarazi yuko igiye kuba hit ariko izwi natwe bwe muri industry ahubwo ariko baradukurikirana bagende bayirabe kuri Petit B bayirabe ariko Petit ndemeze neza yuko Petit umuziki waramunaniye Petit B umuziki waramunaniye nivyo nama navuze yuko hari abantu bamwe bakwiye kuraba ibindi bintu bakwiye kugenda gukora kuko tugiye kuraba hari abaririmbyi benshi bavuye muri industry ushikino saha badanaza impuzu basanzwe bakori ubundi buzi bugi butandukanye no bakubarira n'amazina menshi agetandukanye basigaye bafise ibibanza buguruje ko badanaza impuzu zigetandukanye Petit nivyo ufise mind yo kuyumvira kugeza abandi ku yindi etape cyangwa kugenda ku yindi level ukabahiza iyindi mipango Petit B mwene wacu uraba kandi kazi ukora kuko mba numva umengo by'umuziki byarakunaniye kuko uzuhavugaruka mu muziki wa usanga amahera yawe wokoresheje umugambi bro hari imigambi myinshi leta yama yatubariye uburimyi n'ubworozi cyangwa gukora ibindi bigintu bigitanzwanye mba numva yuko uhavuhitamo ikindi kintu cyangwa ugende kuyakoresha mu ibindi bintu nuzuhave wicuza mu nyuma Petit nivyo kera ukiza mu muziki w'u Burundi twaravuga ati Petit B aje ku wundi mwuka ariko Petit B ni wa muntu yataye umurongo bro yarataye umurongo Petit ndavyemeza cyane kuko gushika nino saha sinomuharura no mu baririmbyi sinomuharura no mu baki Petit B nation rekana ihorera ivyiwe serekana ihorera ivyiwe izi kuko namuvuga ko byinshi cyane Petit bavuze ko ari we yazanye MONIA Fleur niwe yatanguye bafashanya kuko bafashanya ibintu bitandukanye haba kwandika gukora kuri coding ibintu nk'ivyo kandi basangiye na carrière burya bose bavuye muri gospel bavuye Petit niwe yatanguye kuvamwo
mu nyuma akurayo MONIA baza kuririmba isi bakuririmba isi bazava basanga ari Imana ikirabahana. Reka dutere tuja kuri MONIA biravugwa neza ko yazimye. Reka tuvyite uko kuko niyo mvugo bakunda gukoresha basi yagabanije akariro kandi biranagaragara kandi MONIA ari mu bakobwa bariko barakora cyane ari mu bakobwa bakoranye n'ibihangange ngaha mu Burundi yakoranye Fizzo B-Face n'abalinoji bose ni generation no kubaraza no muririmbyi kazi amaze gukorana n'abaririmbyi bakomeye n'amazina akomeye ngaha mu gihugu cy'u Burundi kiretse Natasha wenye niwe basigaye gukorana ndibaza yakoranye na mu bakobwa yarakoranye na Mokenzi arakorana oya Estanish ntibakoranye oya Estani mugabo nibaza ko mu bihangange dufite mu Burundi MONIA Fleur hasigaje gukorana na Natasha sasa rero MONIA biravuga ko yo bariko aragabanya kariro biragaragara bica bihura nuko yavanye na nshuti ya bose no musi urabona ko barandri promoter na Rinoji bo bariko baramugwana ko bavuga ati reka turabe ingene umushiki wacu yoguma mu bantu urabivuga ku iki bro ariko ndemeza neza yuko gushika ino saha MONIA umuriro wiwe wasubiye hasi MONIA umuriro wiwe wasubiye hasi ariko bica biza gusa byo biva ukuvana na nshuti ya bose bro nshuti ya bose yafashije abantu benshi muri industries nshuti yavuye muri team Satura kandi bivugwa neza kwanza sinibivugwa nka Petit Frere wiwe basangiye hari ba Sale hariho ba Bosingo hari abaraja Aisha tubaramutse cyane kuko nabasale twavanye kure twarakinanye n'umupira cyane n'ababosingwa ariko reka nigarukire kuri kino kino cha MONIA Fleur ndemeze neza yuko gushika ino sa MONIA Fleur umuriro wiwe wasubiye hasi kuko ndemeze neza yuko kuva tandukanye na nshuti ya bose umuriro wiwe wasubiye hasi twemeze neza yuko nshuti ya bose ari umwe mu bajene mu gice cy'u Burundi bafise abyumva ndemeze neza yuko gushika ino saha nshuti ya bose ari umwe mu bajene bafise ikaramu siko bashobora kwicara agitanzwanye kugira bagire plan y'umu artiste wabo siko igitandukana MONIA Fleur hamwe na nshuti ya bose gushika ino saha ndemeze neza yuko umuriro MONIA Fleur yari afise ni ataguma kwa Linoji naranze promote nabo umuriro wa MONIA Fleur uzohavuzimira ko burundu kuko bajye babiri nibasigaranya izi ngaygo kweri bajye babiri nibasigaranye Linoji hamwe na Lanzi nibo basigaranye kugira bamufashe kugira asubire ku murimo kugira duge kuko bino bintu ko barazana nimba niyo twasanga nimba ari inkundo za prank ari inkundo zitari seriously bino bintu vya Linoji na MONIA Fleur bakagira ukunuku bro umenye neza yuko zino prank canke ibino bintu bako baradukinira nimba atari inteka mitwe niyo babivamo MONIA agasaga tushobora tumusezera turamubuze tushobora tumubura burundu erega nimubona neza yuko nubona neza yuko MONIA ahagaze kuri ibintu bako barakina bena Linoji by'urukundo yego kweri iposti zose nzi ko turabona ko ubu n'ibiteramo barajana n'ibiteramo byose barajana wiyumviye Linoji ucu wiyumvira MONIA niki gituma kubona neza yuko ukuvana na nshuti ya bose MONIA warikoze mu nda mushiki wacu usanga atari iwe rega nawe nusanga atabishatse gute usanga ari nshuti ya bose yavuze ati je rero sinibaza yuko ari nshuti ya bose twarakoranye dukoranye neza dayamanitse ariko sinibaza yuko ari nshuti ya bose birashoboka rega ni nkuko bro urabona je nawe ko dukorana hakaba ibintu tudahurizako hama rero ivyo bintu hako tubandanya na tutabihurizako umwe akavuga ati jewe nukuri twakoranye neza reka duvane kuko mukanya nariko ndabaza mvuga ati none nshuti ya bose ko yavanye na MONIA yoba yaravuye mu bintu vy'imiziki iyi ni breaking news tugiye kubazanira kuri Anashe yoba yaravuye mu bintu vya entertainment oya aracabirimo nimba kibirimo rero nimba kibirimo bisigura ko hari ibintu batahurije ko na MONIA kutambwe ahubwo bwira tubabwire n'amakuru agezweho urazi gushika nino saha yuko inshuti
iyo wabarizwa muri Empire Avenue akaba afashanye na Mozart kwa Sadbi ivyo urumva nta gitangaje kirimo kuko nubundi niyo yari yaravuye kandi bivugwa neza yuko no mu minsi iri imbere inshuti ya bose agiye kuronka n'umukobwa agiye gufasha muri industry mu gisata cy'umuziki siko ariko umve neza yuko izi hari gihe ubona umuntu muba umufise ko ikintu kana kumuronderako bigoye kugira umwikureko ahubwo nshuti bari baratevye no kumushira muri Empire sinumva n'imitwa afise ariko bumve neza yuko Monia ugutandukana na nshuti yumve neza yuko Monia yabuze ikintu ca mbere muri we kuko ndibaza neza ko gushika no saha bizogorana Monia kugira dusubire kumubona dusubire kumubona muri wa muriro wiwe kandi nongera nsaba Lino Jinanze kumubona yuko uyu mwana w'umukobwa bakaramuka yuko bamutaye muri ibi bintu bako baramujanamo siko bakaramuka neza yuko bamwikuye umve neza yuko Monia Fleur atazosubira kuvugwa nkuko yahora avugwa kuko nuno musubira nagaragara cyane yego reka turangirize kuri OLG Oleg wewe ni mboregwa uwo numumeni ugwego ni mboregwa numumeni ugwego ruruti izindi nzego urazi rero uyo sasa haraheze iminsi mike Oleg yanditse ati je burya ibintu vy'imiziki nabijemo nko kwiryohera sinabijemo nka business sinabijemo kugira yitambira indirimbo zanje ariko ndibaza ico ivyo nimba ari ivyo ariko biri ego yarahejeje gushika ku ntumbero yiwe ko arafise imiziki idundika kwe yarakwiye kuzima imiziki idundika ego arayifise gusa ico ntemeranya nawe ego nuko ivyo yanditse ego ashobora kuba ari karivuguruza yabonye ko kugaruka vyansi ego nivyo nyene bro niyo nzira nyene kugaruka vyansi agaca avuga ati rero ko vyansi abantu reka ndababwire burya ko atari vyo nari najemo ego ubibona gute izi byari bikwiye yuko Oleg azima siko bino bintu nari nararese no kuri nabivuga kuri kamera canke reka iki niki ariko kuba yashimye kuvyivugira Oleg vision ziwe bro ntizari vision zo ku muntu azoba munini rurangiranwa bro munini ya no ugiye kuraba n'amarigara yabo canke amatimu yabo canke abantu bajana uza gusanga yuko bigoye izi kugira Oleg ngo yari gutera imbere ndemezaniye neza yuko OLG byari bikwiye yuko anazima cyane kuko wumvise nk'umuririmbyi afise nk'iyo mind mbarumva umengo ahubwo kumuvuga ko izi twaba tuko turatumwanya izina ugwego izi ndakubwiza ukuri ruti izindi ndakubwiza ukuri anadushimire cyane ko ahubwo twanamuzanye n'umwandiko ndabivugiye hanye kuri Anashare siko mba numva umengo neza yuko uno muntu yinjiye kamera nizimi uno muntu yinjiye muri industry iyumvi ndiko ndatumwanya urazi rero ndiko ndatumwanya kuri ikiganiro reka turangize ikiganiro sasa dushimire abantu badukurikiranye duha ubutumwa Oleg yumvira nk'umuntu yinjiye muri industry afite ivyumviro nk'ivyo gwama ngo akeneye kuvoma ngo akeneye gutera imbere reka dushimire abantu badukurikiranye ego dushimire abantu badukurikiranye kuva ku ntango gushika ku mpera ni ibintu by'agaciro cyane kuko nitwo tamba twirorera kabisa ego je nitwa Bat Mix Easy imbere haba hari Gundos ku gatebe k'ubusesenguzi niko biba bimeze umuntu w'abantu umubantu boy bamuzanire vemuso zitatu ariko turabashimira cyane mugira ngo mubahwe hasta la vista diable ciao asante sana.